Kua tae atu te waka o Tainui ki Ōtautahi, mei kore noa e tūpono, he ara e taea ai e rātou te takahi hei tautoko ake i ō rātou hoa o Ngāi Tahu. I whai atu a Rapaera Tāwhai i a rātou i te rangi nei, ā, ka whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei. Rapaera kei te pēhea a Ōtautahi i tēnei wā? I tēnei wā, Scotty, kei te kaha te pupuhi o te hau, ā, ko ngā paruna puehu kei te rere i te rangi, e whakararu ana i ngā tāngata e tae ana te whakatika i tēnei wāhi. E ai ki ngā kōrero o konei ko te ingoa o tēnei hau, ko te hau kai tangata. Atu i tērā e whakapeto ngoi ana te iwi Māori ki te āwhina i a Ngāi Tahu, arā ki te whakahiki ake i te wairua o te hunga o Ōtautahi. He taenga mai i runga i te karanga o te āwhina. Wā mātou taputapu katoa me ngā tini kei runga i te tereina i tēnei wā tonu e haere pēnei mai ana. Nō reira ko te whakatutuki i ngā wāhanga kāre anō kia tutuki noa. Kei te kauhau tonu a Tuku me te heamana o Ngāi Tahu a Mark Solomon mō nā rautaki āwhina i te hunga o Ōtautahi. Engari kua whakarite mahere kē hoki te hunga o Waikato-Tainui kia reri katoa rātou. Koirā tā mātou tino mahi i roto i ngā rā ki mua i te aroaro ko te puta atu ki ngā kāinga, ki ngā whare, ki ngā whānau ki te āwhina atu i a rātou. Ko te tuku o mātou rata, ō mātou nēhi, ō mātou tākuta ki te āwhina i a rātou. Ko te heamana o Te Rūnanga o Raukawa kua tae mai me ana ringa āwhina hoki. Tō rātou nei hiahia kia haria mai e mātou wētehi wene, wētehi waka kia kawe ana wā tātou nei whanaunga i roto i te hāpori nei. Atu i tērā, kua tae mai wētehi atu nēhi i roto i wā tātou nei ope. Engari inā te nui o ngā taputapu kai, rawa hoki kei te mauria mai ki te marae o Rehua, Ko nā rawa a Waikato me Ngāti Raukawa, he tāpiri noa ki ēnei. So what we've got here is a crate full of fruit, um, water, um, heat treated milk. Me kotahi ngā iwi. Me kotahi ngā iwi ki te āwhina atu i, nā, i te iwi nei o Ngāi Tahu. Ka kauko atu i tērā. Koirā rā tō tātou kaha. Ki te kore, ki te ngoikore tātou ki te āwhina atu i a Ngāi Tahu, E, he take nui tērā. I tua atu i tērā kātahi anō ka whakaeke mai nā wātene Māori o Te Puku o Te Ika. Hei aha, hei ringa āwhina anō hoki. E haere ana mātou ki ngā, ki ngā whare, ki te titiro atu mehemea he tangata i roto i ngā whare, mehemea i pirangi ana rātou ngā kai, mehemea e pirangi ana rātou ngā waka i tae mai, haria mai ngā wātene e konei. Koinei hoki te whakatairanga i te kōrero, ko tāu raurau, ko taku raurau, ka ora te iwi. Kei tōku taha i tēnei wā ko te whetu mō a Tāne, māngai mō Ngāi Tahu. Te whetu, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. Kua kotahi wiki i a ia nei mai i te rū whenua nui, kei te pēhea nā mahi a Ngāi Tahu? He nui ngā mahi. He nui te mahi kei mua i a mātou aroaro. Ā, nā reira, kei te hāpori whānui mātou katoa e mahi ana, ā, e aro ana mātou ki Ōtautahi ki te Rāwhiti. Ā, nā reira, yeah, ko mātou tērā, mātou ko ngā iwi e noho ana ki Ōtautahi nei. Mm. Nā, kua mine mai te iwi Māori katoa ki te āwhina i a koutou, ā, he aha nā painga kei te kitea? Ā, well, nā reira, kua tae mai a Te Arawa i tērā wiki, ā, i haria mai wētahi nēhi, hei tautoko i tō mātou nei hīkoi haere i te hapori. Kātahi ka rua ko Waikato me ō rātou nei tautoko ki a mātou, kei te haramai wētahi atu nēhi me wētahi tākuta. hei āwhina i ngā wātene Māori i roto i te hāpori. Nā reira, koina, koina, he maha hoki ngā, ngā tautoko kua tukuna mai i ērā atu o ngā iwi i Te Ika-a-Māui. Nā reira, ko tā mātou nāianei, kia ruruku tika pai ēnei o ngā āwhina, kia tika te, te puta atu ki te hāpori. He aha hoki kei tua mō koutou? I tēnei wā, i ngā wiki tata nei, ko te haere ki ngā kāinga o ngā iwi katoa i te hāpori whānui i Ōtautahi ki te Rāwhiti. ā, kia kite he aha te tino hiahia ki roto i ngā kāinga, ā, kia āwhina i te mea kei te mōhio mātou kore kau he waka, kore kau he kai, kore kau he wai, kore kau he kākohu. Nā reira, anei, anei koutou mā, anei ngā rauemi hei āwhina i a koutou, ā, ki te hiahia āwhina ki te haere ki te tākuta, mā, mā mātou anō rātou e hari. Nō reira, koina ngā momo āwhina. Ka pai te whetu. Kua peto te wā ki a tāua, tēnā koe. Tēnā koe. Ā, koina a Te Whetu mō a Tāne Māngai mō Ngāi Tahu kia hoki atu ki a koe, Scotty. Rapaira te whetū kia pai te tiaki i a kōrua.